Шупашкарта вӑрттӑн ӗҫлекенсене тупса палӑртас тӗллевпе рейдсем иртеҫҫӗ. Ятарлӑ комисси тӗп хулари икӗ ача садӗнче пулса курчӗ. Вӗсенче юсав пырать. Строительсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те курса калаҫрӗ. 185-мӗш ача садӗнче ӗҫ вӗрет. Строительсем ҫурт никӗсне ҫирӗплетеҫҫӗ. Вӑрттӑн ӗҫлекенсене хирӗҫ кӗрешекен комисси ҫакӑ кансӗрлемест. Тӗрӗслекенсен хӑйсен тӗллевӗ. Вӗсем юсав тӑвакансене шутлаҫҫӗ, хӑрушсӑрлӑх техникин журналне тӗрӗслеҫҫӗ. Кӑҫал ҫулла ҫакӑн пек рейдсем вӑхӑтӗнче ӗҫлекенсен йышне тӗрӗс мар кӑтартнӑ икӗ подряд организацине тупса палӑртнӑ. Вӗсем Шупашкарти вӗренӳ учрежденийӗсене юсанӑ. Ку ача садӗнче тӑрӑшакан Форст организацийӗн нимӗн пытармалли те ҫук. Ертӳҫӗсем те, унта ӗҫлекенсем те комиссипе уҫӑммӑн калаҫрӗҫ. Рабочисем хӑйсен ӗҫ майӗсемпе кӑмӑллӑ. Ӗҫлетӗп 2006 ҫултанпа ҫак фирмӑра. Ҫак эпир усилением фундаментом заниматься тӑватпӑр, фундаментсем тӑватпӑр под дом, новый дом валли, ҫӗнӗ домсем валли. И эп ӗҫлетӗп трудовойпа. Укҫине вӑхӑтра тӳлеҫҫӗ, вӑхӑтра параҫҫӗ, карточка ҫине куҫарса параҫҫӗ. Эп ку ӗҫе 2004 ҫултанпа ӗҫлетӗп. Мана ку ӗҫ питӗ килӗшет. Шутсӑр кӑмӑллӑ. Укҫине вӑхӑтра тӳлеҫ. Зарплата лайӑх. Отпуск, больничный веҫ вӑхӑтра. Организаци пуҫлӑхӗ те ӗҫлекенсен сӑмахӗсене ҫирӗплетрӗ. Ятарлӑ комисси килнине вӑл лӑпкӑн йышӑнчӗ. Андрей Соколов пӗлтернӗ тӑрӑх, объектра халь сакӑр ҫын вӑй хурать. Пуринпе те ӗҫ килӗшӗвӗ тунӑ, налуксем тӳлеҫҫӗ, шалу вӑхӑтра параҫҫӗ. Комисси хӑрушсӑрлӑх техникин журналӗнче те йӗркесӗрлӗх тупмарӗ. 48-мӗш ача садӗнче вара ҫав журнал вырӑнта пулмарӗ. Ку учрежденире пилӗк ҫын тӑрӑшать. Вӗсенчен пӗри ҫеҫ официаллӑ майпа ӗҫе вырнаҫни паллӑ пулчӗ. Халӗ ку фирмӑна налук служби тӗрӗслӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Анастасия Евгеньева, Виктор Степанов.